Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Doctor Tuliram Ronghang pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Surjya Tisso pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Surjya Tisso pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Doctor Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Richard Tokbi nangpulo, dan 12 ke Orunodoi longlo. Normal government akai, Richard Tokbi bene bom chingvaisi. Non election kejut aphrang te, Amarsing Tisso akai bene tum vangpo, angton Orunodoi RPH aphan neli lamchak apilo. Adon tin, adon tin. Achiklo van, 1250 kilo pen chenglo. Mo van mo van mo, assembly election an ke 3000 meji na teman chiklo van kilo di. Kampen nang tin pen. Sakuri bakri ke mami. Lapen anpar ke, kese se kechelang aphan. Ration card dolang achoklo. Halajaksi included lo. Ye ningkan isi. Se kachelangji aphan, Bharat angkang along mohot, a hospital kedam tame, lakh 5 ningkan isi, akejoi pen se kelangji avarsai longpo, ningkan 5 nangtum pahai pen, lakh 25, akejoi pen se kachelangji avarsai nangtum long-i puthot nangtum. Ayushman Bharat card pen. Dak gas kelong le dopik langbo. Dolangbo. Dolangbo, dolangbo. Lasi. Nanglitum non jangmi po laso chiklo. Niphai 26 arni. Nanglitum ador keso nai abut. Amarsing Tisso aphan pehailo pulote, angton ahem gas connection akedoi pen long-etpo pusi nangtum aphan bangsa lamchak aphan. Don marli atum, gas connection long, sang akedoi pen inut pen lin pho, edon pen dan choksi dolo pulote, lin 35, akejoi avarsai longpo, lapen anparta nangtum, se kachelangji aphan, ningkan isi, lakh 5 tangka, ningkan 5, lakh 25 longpo, lapen ke nangtum osomar. College kaporhe, dak to tahai, inut tahai ni. Matric pass pen, higher secondary first year, admission free. Books free, lapen nangtum osomar college kacharli aphan, arloso student atum aphan, first year, second year aningkan do-an, 10,000 akedoi pen nangdoi kaso. Lapen apa, higher secondary pass pen aphi, higher secondary pass pen aphi, degree kacharli aphan, aningkan 1, 12,500 tangka lo idai. Degree porhe pen aphi, MA kacharli aphan, anuttin a student aphan, 25,000 tangka lo ipoton maltu. Self help group atum lakh kuti. Dak non la 6 ST parliamentary constituency. Laso election amei neli along tina constituency ta dam. Vangbom vangbom si pini Bokajan ke kapejutlo. Lapen along tina constituency along tame pini ongdung opposition atum, Congress lapen APHLC lapen akaprek kaprek a political party atum che-o pen BJP along pen anang chepa-okdun. West Karbi Anglong ke isi isi a constituency alongsi chukedamtang APHLC a candidate pen chenglok angton si BJP along chepa-okdun-et along tina constituency ta lason do. Congress, Mondol Congress Committee, full set, lapen Mondol Congress, Mohila Congress, Jubo Congress, Domla constituency ke angton si nangdun-etlo. Dhansiri tame Mondol Congress pen chenglok chukedamtang Congress along pen ticket kelong abangphu atum lo, lason thakthak si along tin tame APHLC pini dak Nilip constituency along tame ongdung APHLC atum abang 17 sose aphai APHLC atum pini BJP along nangchepe-okdunlo. Nilip constituency along pini ke tuve tuon to, emon thepik amatsi vang un-edetlo. Lasi non 21 aphi ba 21 dak Hanjanglangso along Chief Minister vangji, halaso ahut bang 2000 ra, bang 2000 ra bang 21 abangphu bangphi atum APHLC pen che-o pen BJP along nangchepe-okdunji aphan nelitum along a-list nangpi-etlo. Lasi non aphong a-election abang ke Amarsing Tisso kehaiji chu Horen Sing Bey ke 2,30,090 pen abat dochet. Non aphong ke Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, Dima Hasao pangrumpet pen Amarsing Tisso kehaiji aphai lakh 4 ke kom ke kehaidet a-vote. Lasi laso abang ke Karbi Anglong arat atum je kachingthur asai isi hini ketheklong pen chenglok lapen ke keduk kelak arat aphan je akaprek kaprek asai angdeng kipi kapijir pen chenglok lapen Karbi Anglong monsam kedo isi angthek lo, Dima Hasao tame isi monsam kedo, BJP a-government kedo pen isi angthek pen monit atum munthi pensi pini matha kirla pensi BJP along nangchepe-okdunlo. Sir, kedamtang MP ahut ke dak Duarbagori along ke isi nat tame kachingthur atum mon theklongle, lasi non la alangli Amarsing Tisso si hailate Duarbagori apharman aphan ko-an kachingthur alo kiponji? Nangtum ladak ke nangtum belek belek asai angdeng do-opo, pini ta neli pangdak ponlo. Ladak abang ke election dokok ajoine si nelitum klem asai angdeng klem longledet, seta election jutdet pen longte dak abang ke Amarsing Tisso kehai pen dak anijok ke somji pen an kachesik do, lasi dak local MAC Richard Tokbi pen chelang pen Amarsing Tisso pen neli nelitum vang pen dak pen an asai angdeng dak keklem ponji aphansi nelitum bor-i ponpo. Dak ke sir, Karbi Anglong MP haidet te Karbi Anglong, West Karbi Anglong pen Dima Hasao aphan kopilo ke kam chejor chengji ke? Chejor cheng abang ke alangli Parliament along ajil dingklui pen kachesong le atum Hemprek alam aputhak alangli ako ningje dun thupo. Sir, kali tang Robertson Ronghang party amari phan ada ni along de, laso aputhak nangli. Laso aputhak ke nelitum tame CBI inquiry nangji pusi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame tokjir pen nelitum pilo. Hala Dolamara along Langkung Habe abin menang auditorium hall ki lo kedamtang MAC election hall sami non. Kali ni, ningkan isi ra chitim lang mati. Kimvekpo lake. Lasi nangtum matha nangne la kimkedetji puke. Lasi la non Richard Tokbi dak non ningkan kethom ra chiklo jon pho dolang. Laso angbong ke laso akam ke tangpo lapen pulongpo. যে আমি ইয়াত বোকাজান